Mama told me, man, you're the OG. Mu industry mufunikila kochi. Pita mpango kagulise tochi. Tawu ya titela weka tango ona ochi. Yo, nisatu zomwezi, bwanji ndendi telepompa. Ena akabwela asa ya mbile so pompa. Pajama zi enda. Chakula kwa siasa kuyankula. Kuchapula ngatisima kuwa chakula. Yeres, fana yu wachepa mugulile ni kofili. Ni mama dandika siepa inendela gamofini. Yeru makaizi ndakulandirani mu studio ya Amuna Misso. Mene limapangira muli mose. Muli ndine Amuna Misso. Ndabwera ndi artist. Artist yo azilongosoleka kuti ndi ndani mumudziwe. Ngatenda mukumudziwa kaye. Mukumudziwa kale mwayiwana. Ase ndakulandira mu studio mwa Amuna Misso. Ine ndatokoza kwambiri. Datiyeni tili pakhuluno apapa. Anthu akudziwe. Okay, ine ndi Ladi fana mema kaomba. Fana mene yu amemba dance. Ndize kuforoza kuti mwina kwempa kwa ibada. Okay. Zina lako lady kapena nani. Atakudziwe. Okay. Zina life ni nini? Jimba ina mbili. Trust Raymond. Mike Raymond. Fanya kufunta sontana yake amatipanga zina lisho show. Kwa Malawi mbira ndi Ladi. Ngati guys yamuzomba matopiliza Ladi Vibrant. Kwezi bamba wana Vibrant. Okay, unambira kuyimba kuzomba. Namba kuyimba kuzomba. Fotokoza. Okay, bamba sini nkaimba. Jeri ndani ma friends yana ndi studio. Mango vauri kachire. Basi. Band bike vibe charambo kuzori kambo kula. Ndinozita session. About bwanjo na impapa bwanjo dasi na imbeyo. Basi ndimo zo imajitika music je ndijoanda. Ongotolo bangali good of a voice yako. Tima kutama kula ndimbeso mama. All right. Azori yakwima jimini zicho. Kambo kuyimba zo. Ana kupanga murifiri kuti uyambe kuyimba ndani. My friends anga yada panopa still nizomba. Mati Dilo, panopa Jones. Magaya mimi wande wanda mimi subuhi ndi kuyimba. Mwina mwezi ubrata kutoka kupata sote madolo ena kuti so. Nakumana ine mjiko. Okay, all right. Okay, bagaiza dance kwambiri. Bagaiza dance kwambiri makhala zamba kwambiri. Zaba, boa, ba track. Iwe umakonda chati pasi. Okay. Siningakani. Mwina bako kalo masteni swaziwe. Taina kira surabu. Tulingakani. Okay. Banda ko. Mazo jamba jombo zori. Babukisa zofuira. Bantu hina amatakuwa kusamba so. Ngomando fitna ngono kuti izinzopoya si. Ngoma dance libirize. Dance libirize masuri zisura. Bawo kwa maika popo. Tana wata usangala so tana ali kusangala right. Okay, that way. Okay. Okay. So far first track yako yokuti iwe uzizwe kuti ababa inende ndi radio the Vibrant. Ababa ileyo nditakuwapitiriza be kuyimba. Nyimbo imene inakuikabe pa top inake kuti ababa wafika. Nazo mina nyimbo kana kusomba kuti mati muli mosema. Nayo kunde dokwambiri most ndazi mai chani. Ndinaona kuti zikuteka. Mizili. Andiso nazamenya nyimbo inake. Instrumento ya panda ichi. Nada bano gayo inake akuti amabody ampusa body nginya kuna kwake. Ndama wali anza yogeti. Tijambulisa chitunzi nayo dabo kuti zikufika kumene ku. I think ikanga izinto zikuteka. Ndikegiye. Okay. Nyimbo imene yori munajera atu. Nthawi imene yori. Okay. Mu industry makhala beef. Maga dance. Magaiza mbira dance ndikafusa kuti ase dance mukudisana nedani. Abera za beef is kuti zimabwezeretsa mbuyo. Koma ataona kunja magaiza mbira dance amadisana ndikumapita pasogolo. Ndikipanga disi chokhanga liso source of income kubacho kilaso ndrama mene machako. When it comes to Malawi magaiza mbira amaoba I say this ndio bwezeretsa mbuyo. This ndio bwezeretsa mbuyo. Iweyo what's your take? Iweyo madisana ndi muthu enda lese kapena? Beef nkhondo music nthani yake ndimayikonda kwambiri. Chimachitika okay ngaro Malawi kunoku. Faya kuti drama kulibe so ntazina zake. Kumano ngati masting akunja kujawe makhaya kakhati sting lumina apanga pa stadium bayi apanga ma million. Drama kwambiri.
Yeah, the before napo, the before so busy ndana mix hizo mazo yake. Kumano beef ndiga. Sunga ngoimba ka 4 bar ka 8 bar ka nyimbo. Tango ikanda anthu akumbukire. Mugova kabe. Dama ish. Tabosani. Bati wafa. Inali drill. Bati wafa. Okay, ana ndi brother. Washosha mikango itango kala. Mwana watoka hapo ndakala. Ofela pako wala mbula. Kukumenya mpaka mabala. Nalingari kamene kokole. Inali drill. Okay. Dimaiza kwambiri bato isi. Okay. All right. Okay. Nasa ana mixing ngangova urobe okapanga likodi chani. Ndi nafuzo ningo mugomo la. Okay. Omuiga. Okay, nyimbo imene iliwe. Nyimbo imene sinerenge komano. Okay. Pali ina ake. Chifukwa tubweza kuimvera basi. Pali ina ake ndamenya feature ndi adanaka Jamaica. Timati don't page ndi upcoming artist nice. Ndemo zo nalinka ku social media yomwe pakandapanga likodi stuff. Kajuni wana nkori basi. No way, uri they say kuti they run komano ife silimona mapangirani koya. Ndi naumyanga ndikalika owning video choncho kenaka mwaku. Yeah man. All right. So far banova current projects aiweyo ndi ati chaka chathakalechi. Okay, chaka chathadi cause number panga likodi kwa asewi DJ Whiskey Ndilandi. Last year nabuyandi wi and zinembo zinozotenga nthawi kuti sidi kuimba. Nangudeka kaya mix gate chanchani. Ndapanga likodi kwa wi napanga likodi most ma tracks kandi. Nameneyo. Komano nthe nema nkhala. Ana ma tracks adza nazatengera pa radio zena namva kumiji. Napanga be premiers ma tracks angapo. Ma project amendi nawo pano bando omwe obo studio. Koma bana pamanga likodi. Ndapanga likodi ndi producer na kwa nyuwani tize. Komanso my bag. Ma projects amene ndikuti nda next year. Next year kuma beroso. Apa pati pangeka izina panga abazi kaya. All right. Okay. Eyero ma guys ndimene ndikuchezera ndi Ladi dance artist wa Mbayani. Yeah man. Wa Mbayani. Eyero ma guys ku Malawi kuli luso. Nyimbo zake ndi zimene mukuzimva pasizi. Zambiri ma guys angazipeze ku website yanji. Udenga nkhani mene yobo baba. Tijira kuyamba. Kuzi. Ababa ningere kuyambira panga. Starting point ya inendi 40. Sina nthaye se ningangodeka jori music kuti amaimba anthu akuimba ife tulani tikuimba. Komano cheni nezori fe sina chiziwe. Komano pa as of now tachiziwa no. Yeah, tukena wapanga staff wapanga upload staff chanchani ani ma videos tamakisero panga banja. Kozi machina bonderi na ori fans umana ore ka banja. Okay. So far iweno kuditi ngene kuli banja. Okay, kumalawi kunoko artist amene amakuwaza wa dance off. Ndendani. Unajunga mwalipo makaiza. Awi ndikuzona awi. Okay, bana Mbayani ndikozomeka po chismo. Amakandi confidence. Option kwambiri. Andi akamenya nyimbo. Sika nyimbo kuti basi paka. Yeah, okay. Kumaso Sean Morgan. Ndi dada made nkamfira zinanko ndizi ndinabe panopa. Tena ngeti machira pa WhatsApp janjani. Asa nafike pene pano bali ali pano baba. Komano sintha kwanje ngumaziwa. Plus nabanga lost number yake. Then kuchira jona khala kwatira banjira. Pano kuti amuhara sanga ndi yanke because akoli maziwa. Yato kuyakhala. Andi yanka. Ndikuhara swasi. Akuyakhala. Okay. Kumene kunoko kumakhala zovuta zambiri in terms of music industry. Iwe kumana ndizikhoma zotani music industry. And ndizabwino zimene wakumana nazo mu industry. Okay. Zokoma ndakumana nazo bezingabo. Zokoma zona kumana nazo mina kuva ku studio. Ndapanga ma studio inake magaze na kuti nawo sana push ngini. Ba studio mene kujago after ntapanga likodi track shamba ina lead ya Veda under 20. Lead mana chompisa. Tamenya producer nazo kuti apanga. Tizubeka lipo. Number wake. Kuma chili katika mweka mudzi. After no mbuzo mina ubula magaze na kuti anapusha staff andoziwika. Session anga mina kuilekisa panjira. Basi ndoti mina kuntusa kubufi kuja kuti apangele kuti master. Ndizi makajo kubwereka image kuti wow, that's it. Kuvaya uri mwana kapasha tracks kuti balance tracks. Abeje kuti anguruki aso magaina yake session nja kukasula. Almost ni makamu na nyimbo je mwezi. Nyimbo sana rusi DJ. Ndingovaya producer utende kuti ndizingoyenda. Ndimakanda tela kugeli mazo abende nayo. Tela kugeli uva umene kujenga kama music. Ndizi makazo uruzu kundibo ya ura. Ndikumala wirira kuti umene mapita studio kubanje. And stuff ina mwina kumama ndantu kuti amantama yankula. Ma friends ina mwina makaka kwankulira game. Kumema makaka stuff yoruzu kubaya. Ajina aiwe atama imba. Yani stuff ngazimizi. Kumva sipantima mayilo kuziwa kuti mwana inde ndi wateni. Komano basi ngufuna kugwesa basi.
Ndi stuff mizi makoto naganiza apo nthaina yake ndicho uledi michi munjira rumene mumukuti inechi pomenda panga kumene pa koma sinaziwa va kudeni nakazindikizibini nakapeza pamene kokuma message ambiri mbiri zokoma zimenda kumana nazo ndaziwana ndi anthu amene sinakatha kuziwana nawo ndaziwana nawo mashow apo ndi apo ngati last week nali kuzomba kashow pa gate ina kake stuff ngati mezi ndizoti mwana mapepiso anyaro tenaki komano hapo kujera kuma sundi ni huli zapopo yakazanga kombo man okay wakezi ndimene ndikuchezera ndi Radi the vibrant okay tisanafai ku freestyle segment muli ndi china chokuti mungauze ma upcoming artist ka azinzano amene amayimba kuti asafoke kaya asiye apitirize zina azipanga keri komanso music yani tapasebe kautenga kena kake okay kautenga kene koyamba ndikuti magaya amene akuona kuti ali ku keri amayimba tideke kaya keri ndi auzi imadana ndikumixa stuff zambiri ifera njanja mapanga time mbanga declare man wapita kugeti kukalumpa upanda ukayimba zosto zori zimachedwisa yabona uyimba muntu zimba ma holidays ngati muntu uli pa school koma upcoming amene ndikuzonda gate uli pa gate osati ku university university kumateka kumateka kumbo koma ano ngati ukuzokuti wewe uli pa gate andi umalumpa makayimba chanta deka kaye pa gate kaye komanso kwa muntu amene uri amankhula zambiri ufumana ndi anthu nayo umuza kuti iwe tafuta siyana anozumura anthu manje osaka mulungu sima zibika andi uchuka sama zibika andi ina sama zori mina mayambira hazonke angachuke vano patuna abantu kumapya nyimbo zake anthu ambira akakumbifa ivi nikilo byoso njora zakumutsinda kafe ko vano yakulumpa ivi nomatengo nyimbo zose ndi stuff zori ngara kwa nkhula ino yake zina zake aya before yozina kuti tanda nkwaza kuza kundisiye mazi keep on going work hard still zinto zimachitika man so yembekezi kuti akuti wachuka nene gero imozi mistake ndiye mafuna kuya hard osafoko manda ku gate ndenda kuuza siyakayi kuimba bakageri kayi zimene ngathoka baba fancy man makaizi ndimene ndikuchirira ndi Rad the vibrant dancehall artist wako Mbayani ku Planta mu program ya Amuna Misso timacheza ndi artist unali SF leona kuti ali ndi potential timamuitana kuti abwere aonekere kugulu music industry ipushe lonse sizopangiranso kugaga kuti AI munthu mwakuti asa blow asatati ife munthu ngati amaona kuti ali ndi luso timbweresa pa program ya ife anthu muone maluso aku Malawi amu ghetto amene akuthekera ndi mmeneso akupushira ma guys mu ghetto apa tisanafike ku segment ya freestyle ndi mpasa Rad freestyle beat akhala kumenya beat imeneyo taonera ndikaye uthenga umene makaizi ndimene ndikuchirira mu studio ma Amuna Misso ndi Rad the artist waku Mbayani ase iwe ndi upcoming artist pali ndachirapo ndi ma artist ambiri mu studio ma Amuna Misso munomo ndikafusa kuti unaimbapo ndi artist wankulu big artist amene ena kumadisa ma blue tick ena tinalipira dola analije chachani iwe umaona kuti kuimba ndi big artist ndi tsogolo kuti tikufikisa patali okay kapena kumulipiraso artist big artist mani uliwe kumpasa munthu drama imba nyimbo umazobona yo ndimbe nyimbo asabange post page wake kapena njani zikhangala nyimbo yandeka imene nyimbo ya mafowini ine ndizigundika kupusha nyimbo that's nonsense komaso wamulipira komaso nampasa drama ndirama zondo ndi nampasa transport yo kwawo ndamujesa ngarama mo ndamumpasa naso ndama waso komaso namulipira ayimba nyimbo ija video so paina kama nkhoza usiru dina usiru bisancheja usiru unena kuti ukandivekaso ukandibuganda uri ngati zovala mbwerekere kanjani ndema yo usabulika ule zovala amene ubeleke ndrama mimi nizofoyira ngati uli baba coming wapanga zimene zosiye fani zofoyira uko zokuimba ndi munthu ino wake ndama imba ndi munthu amene banyita posa Amuna Misso akushe nyimbo upanga upload ka kanjani adisa kushaja 10000 ndangu for example 10000 ndama ndio chipa kwambiri 10,000 ndemene yo apanga record stuff ngapanga record nyimbo ya bo ungoipanga kalabasi nyimbo ilemba kwa mizika itatu kasijisi nyimbo ya nzee bo
drama manager pangira zinthu zanzeru upangisa upload stuff aumpasa ma DJs angapo iwe bawe kokoza kumveka usati udile wino wake ndiyimbe ndi intro yake uli ndipush mezo ndizofoira kuteko chimachitika ukuzompasa drama artist ori anamvera ndacho azo maina for example una kana njedo ndi quest drama chanchana zinzofoira ukumpasa manager drama manager sura mapanga zinthu run work amakhala managers drama jango kujera so imba so nawo zimezo ndizofoira kwa inuso magaya amene mazoro munafika pena pake sikhadume ndo nyasa kozi inu nomwe lumufika pene pa usuna lichoncho pa anthu nakama nakhawo kankhani fika pene pake koma no mafamu zonesa nkhaido nyasa kumajela ana amene akubwera ndimezi zofoira muzeni munthu ase ndimoyeka anda wakulu ngati pali tuweke uli nkendo wakulu kwasiyana ndondomekyo simeti weke osati drama zingochoka kuzipita zibewa akujera mwana uja akujisa maplutiki momwe ndo oyipa bele kuza kugenda niso ndabwe ngirima ndakuza ndakuzimaina ndukazo bitubi ndendi zizofoira ndiwacheza so ndi medicine abera kuti makero yoti vanova yamanja kumatawa ndikumagenda nyala zibonga simatha palo avaka buti malemba toka matwa ako jamwene okudango ngokodana ndizotheka takumenya mambani ground kandipati kakumanja ndizofoira sikadapo okay azi ifikero ku segment ya freestyle ababa rad the vibrant ndokumpasa It's DJ Mo on the beat. Yeah. One family, me say one way, up to the top. Sure, that man never. Shit. Did I? Okay, man. Yeah. That man never ever shoot on miss. That's like the man take a trick on my squeeze. Full energy like I'm born 90s. The bomba will can't think for the feet I. No money can try, cause I very line. One family. Jamwendi mapanga sanga kwaniti. Kuno kuchikweza sanga ndikwete. Ine ndidoni, real top shatter, high speed fire. None of them fear, real go gun. Man a top shatter, man a real killer. Man a real bad killer. Me style tough like a 90s dancehall. Look for me now, man a took tough. Look for me now, man a real bad. Look on a Misso, man a real killer. Yo, okay for sure, for real. Hey, kadu sundu vila mwanjo sango nena. Jikambwela kwan sundi panga tendwa. Love on fire, yo, love on fire. Mesonga tumandi konda suzantawa. Nangalelo kwanje kunsi ya mabala. Ntima okukweteka, kwa tazandi nkawa. Mami tandi uzani. Yo, Amuna Misso, ndabwela pano, kuone talanga luso, mafanzi ghetto, kufusa mabuso, kodilani, wela nditi, ndi papiti, andi chamfiti, Oyamba pata ndina pala, dina lindi mata, sine maziwa pangono, kuti freestyle, imakala chonchi, komano, kuma peto ndaikalela, mpaka ndaikela mazela. Yo, up to the top, one family, real bad, uptown, real gun, killer. Eru makai ziru dibere Brady Ariana pala kumabitokera kuno waitani waira ako nyalo ase ife yodeta chira po bali mawo malizo kuti ungauze magai mauli nawe Mashara. Okay, hapo po taika mashara we Say whiskey dima kupila kwambiri DJ whiskey so mene sizina hata umefika bila mali majidu yamba ine sari sto first time kuri ndima mmenya mwene zori zanguvura listaff mule savea trachinja komano ndimakira amena uziwa makulibira mwaini ndi pakuziwa okay komaso agina Josness ndima kufila magaye agina Taigoni Sasko ana Sidox kumene wa ina Takpo ina Sulia
ina Tize, ina Dan Male, ina Gringo, komanso Dan Masteni, man, komanso the whole family. Komanso kwa inu Amuna Misso. Kutego staff zimakazi kanka po. Komanso mchigo. Man. I mean he's a big dog. Nice. Komanso Don Page. Friend wa ina meaning. All right. Komanso kankazi kanga. Nima kafiri. Kachule lizina. Wala baba. Oh, my personal questions ndakufusa kale paje. Wenda kuti chamba umayika be koma ukayika. Ndukuyika. Okay. Radi akayika chamba koma nasiya. Akabenga. Istafere. Jessica. Imajirika. Umamba kuthamangira dzuku. Ndipo live. Ayina kumara chazipe chabwera bwana. Chaenda choka. Amba kutroda. Ero makaisi ndimene ndachirira ndi Rad the Vibrant artist, dance artist wa Mbayani. Ndikubwayaso ndi artist ena kuti simukwadziwa ndi apangaso expose pa channel ya Amuna Misso. Don't forget to subscribe to our YouTube channel Amuna Misso. Imene yetu kumecha Amuna Misso TV. And ena so mwina so mwawerengaso news, ma newspaper mwawerenga. Ife kuti libali bosi. Utenga wa ife ukupita bali bosi. Ndikufuna kuti ma artist yapange an earth osatiri zikhomerera bikhale ndi malimi ifeyo tili ndi huge fan base yokuti ma guys tita wapusha ndi wapangire kwaonesera kuthekera kuti akhaleso akukumana ndi ma artist ena amadera osiyanasiyana muzimbiridwa mafoni ase ndikufuna kolabo ndi munthu wakuti wakumzuzu panopa zinthu zinaphweka anthu akumatha kutumiza timati ma stem ase wakuti ndili ku planta ase tapanga tuteti ndi kolabo timenye online mutumizana ma stem Kwenye ndi project imeyo ichika kudali kwambiri. Ona zinthu ndizophweka online ikupusha ngini kumala kuno. So my guys tipangane push online visibility yawe nali isekale po. Ngati my guys mena kupangira ku Nigeria my guys South Africa my guys si my guys ori amagudomala stuff. Ndipo swalide so sanje. Umazo Michael ngaramina jawo una ku Nigeria uji. Chakaji kama kudusa artist ochuka most ka 5. Ona Fodira nintimo panga zinthu kankana kuti dirusiyana ena kuzibera koma kuno ndo mwemwewo legend legend amene wakwanje ukakamira za legend ezi abasene ana nawo sopanthawe ya zachikalekana ase one ku Nigeria timafana tumene tikubwera ase timafana 24 years chakaji yose kumatuka mafana po ona ndeno kumale kunoko at least 10 my guys tisinthe zinthu osintha zinthu zifeyo ndifeyo ana athu ka ana inuyo azasinthenso zinthu zazazipeza kuti zili pabono so pano sizakhaso zovuta kuti kumachitaso kubega wenalese kuti asicha kuti izangoza kuti fana uyu ati gist timpase mission aboleze timpushe nayeso azaphushaso munthu wina ndicheni itu ili ngati food chain basi kupanga connect ma dots aja komasi kuno wakopene mpira omwewo unasho ntimu lukabonye kupeza wina wake kuwe chakuzola so kamenya umene 50000 izi agawana 50000 sakamenya ukamenya ndiwe uli wose mwene kumala kuno stuff za aso ya ku Malawi sivatheka komabe sofa magazi kata kamba zambiza chanchani mu studio Amuna Misso ife tima masuka ati machira chijose koma chimene timadana nacho ndizokuti munthu asatukane munthu wina asanyoze munthu basi koma munthu akambe mafax ukhawa mafax amene mukufuna advertisement pa channel inoyi pa ma videos ma live interviews mutha kundihita ku inbox olo tima dropa email address tilinayo mutha kundifunsa kuti kamuzitumiza ma proposal anu ma agent anu ifeso tiziyankha bwino tizipanga respond ili ndi timu ya ife imene imayankha zimenezozo ku email address imene iponya pa ma interviews ife muyonaso interview ikwenda email address iziyenda musimu ma phone numbers iso aziyenda musimu muzikhala kuti mukutipeze ndimene ndachirira ndi Rad dance artist wa ku Blantyre Mbayani pa camera panali Mchiko signing out. Long time you know live under pressure. Run them out. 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 Since the day man I started the music, no for them use it to tell me not go make it, but me understand that come from me. If you do what you want to, live down no regrets. Don't mind them who no talk nonsense.
hope me run them out. Don't know where me come from, so keep by your mouth. Me cheat at them, why them behavior. Don't trust them, none of them a sweet child. Them full of jealousy, cause them born with lead eye. Them full of jealousy, cause them born with lead eye. So we run them out. You know we say